Hnub no kuj yog hnub tab laj nyob ntawm Kab Liab lawv zos no na, ces peb tuaj yuav qe thiab yuav zaub mus ib chim ua su rau lawv noj. Neeg coob kawg nkaus li na. Lawv kuj tsis laib tuaj, thaum sawv ntxov no ces lawv nyob tim tsev xwb na yom, lawv tsis laib tuaj na. Cov neeg hauv nroog lawv tuaj yuav mus ces lawv muab muag nqi siab siab kawg nkaus li na. Tus no ces nws muag pheej yig xwb, nws muag rau lub 100 na yom. Ho puag ta wb yuav tod ces tsib lub 100 xwb na. Hnub tab laj no ces neeg tuaj muag khoom coob tshaj li os. Cov khaub ncaws mus ob no ces neeg kuj yuav coob kawg nkaus li thiab. Wb los mus nrhiav qaib na, sab tod wb nrhiav tsis tau qaib li ces muaj ob peb tug tab sis mas zoo nkaus li qaib tsis tshua xis neej, zoo nkaus pheej muaj mob na yom. Ces wb los sab tom no saib puas muaj na. Los yuav zaub ib chim nqa mus ua su tim Kab Liab tsev rau lawv tuaj noj su na. Hnub no Kab Nplias kuj tuaj tim tab laj no ces muab zaub mov rau Kab Nplias mus tsev xwb os, ces kuv tsis laib nqa mus na. Tuaj yuav saib puas muaj kua txob no tab sis mas tsis muaj kua txob li thiab. Laj cia ob sim los. Ntsib thib 100. Tus no yog tus tub hluas peb tuaj yuav khoom tas li no nws niam na tus no na. Los them nyiaj tas lawm ces Kab Nplias nqa cov zaub mov mus tim zos ib chim tav su peb mam li mus noj tim lawv zos, mam li yees rau nej sawv daws tau saib na. Nyob zoo hnub tshiab rau nej sawv daws, hnub no ces los ua su noj ntawm Kab Liab tsev na. Tag kis no kuv kuj mus yuav zaub tas lawm ces peb los ua su noj. Tuaj txog ces hnub no Hlob Npis kuj tsis xis neej os, nws mob mob taub hau thiab kub taub hau heev li no na. Ces nws kom kuv yuav ib lub mab naus tuaj rau nws na, es nws yuav muab hlais noj cov kua qaub ntawd mus na yom, rau qhov tias nws lub caj pas mob mob thiab nws ntsim ntsim li ces nws muab cov ntawd haus mus rau ces thiaj li zoo no na. Qhov no kuj yog ib hom tshuaj ntsuab ntawm lawv cov haiv neeg Hab Mas thiab no na. Muaj mob feem ntau ces yog koj tsis coj lawv mus hoos mom no ces lawv noj tshuaj ntsuab ntau xwb na. Muab tej tauv nyuj no pua rau peb yuav ua su noj no na. Daim lev no ces muab yaws coj mus cia na yom. Tsw tsw kaum kawg nkaus li no daim lev no na. Ncho pa tshaj plaws li os, peb ces yeej zaum ib hnub saum no qhov ncho pa no na. Tus niam tais laus no kuj tuaj txog lawm thiab. Hlob Npis noj qab qab tshaj li na. Qhov mus no los yeej tsis ntshai no, noj lem. Nkuj tod, phais yaj tej. Me theb thaj lej los. Tau peb hnub no ces twb yog kuv peb tseem khoob khuab qhov tias kuv yuav mus pleev roj nyuj rau nej saib na yom. Khwb kuv kuj xav sim ib zaug seb nws zoo li cas thiab na, ces kuv thiaj li pheej mus nrhiav roj nyuj rau ub rau no ces thiaj tsis tau los yees video rau nej saib xwb. Zaum no mus ces kuv los yees txhua txhua hnub na. Nej nco ntsoov caum peb thiab os. Cov laus no los qhuav siab tshaj plaws thiab, nej saib seb. Wow, ces nws muab nws qaub, qaub tiag tiag li na. Ha, tsis muaj thiab yuav. Laus los qhuav siab yam tias lawv tsis muaj dab tsi noj li os, lawv yeej yoo tshaib thiab tsis muaj dab tsi noj li ces cov niam tais laus no ces lawv qhuav siab kawg nkaus li na. Ces yuav tau noj me ntsis qaub pab rau thiab no yom. Ces hnub no peb los ua su noj na. Kab Liab ua mub na. Mub na. Mub na video nkuj tawm. Money too much. Na nim tuaj sav a. Nkuj tawm. Me tub Qe Npis tuaj thiab nej saib os. Nws nqhis qhob noom, muab qhob noom noj tas los tsis txaus li nws rov qab noj ntxiv thiab no na. Ua cas thaum twg tus niam tais no tuaj nrog nej nyob mas koj yeej tsis hais lus li na? Ntxub ntxub li. Nws tsis nyiam tus niam tais no li. Tus niam tais no tuaj txog ntua xwb ces nws muab nws tej lev no yaws tsuag tsuag, nws yeej tsis xav pub lawv zaum li na tus no na. Nws muab nws tej lev tej tawv nyuj no muab yaws tsuag tsuag li na. Ces kuv hais nws tias kom muab ib daig coj los pua tus niam tais no tau zaum thiab no na. Nws ntxub ntxub li, nws tsis xav kom tuaj li no mas nws qhov muag dub nciab rau. Tus niam tais no ces nws txom txom nyem na, nws tsis muaj tub nyab tsis muaj leej twg hlub ces lawv thiaj tsis tshua nyiam nws na. Hnub no koj ua dab tsi noj su? Ua mov nas dua los? Tau peb hnub no nej tsis pom lawv mov noj nej puas nco lawv? Hnub no peb rov qab los ua mov noj dua na. Ua ntej yuav mov no ces muab cov mus pob kws no saj kom nws zoo zoo seb puas qaub puas tsw li cas mas mam ua thiab na. Yog qaub tej no ces lawv tsis noj li thiab lawm na. Yog koj tsis nyob no mas lawv noj thiab, tab mas yog koj tuaj no ces lawv tsis noj li, lawv yuav xaiv cov zoo zoo xwb no. Tab sis mas yog koj tsis nyob lawv yoo tshaib xwb no ces lawv noj no cov no na. Ob niam tub no ces tsis ua noj ua haus ho tuaj pw sib ntaus ob niam tub no na. Kuv xav tias peb mus yuav tau cov pob zeb liab los ces kom koj los muab zom tib si, kuv yuav los pleev roj nyuj rau nej tau saib no na. Tab sis kuv kuj ntshai tias tsam pliag ces kuv cov xim nqaij tsis hum rau lawv cov uas pob zeb liab thiab cov roj nyuj thiab, yog pleev tas tsam nws ho ua pob los yog tias nws ua rau cov nqaij khaum no nyuaj nyuaj na, ces kuv kuj ntshai thiab kuv tsis tau pleev no na. Muab txhuam ko taw li no taub hau thiaj zoo sai no na. Ces muab txiv mab naus coj los pleev li no yom, noj tag ces muab coj los txhuam taw li no thiab no yom, ces nws thiaj li zoo sai na, rau qhov tias kub taub hau ua no thiab hnoos muab caj pas na. Ces kab ntsuab los hlais zaub na, hnub no peb kuj hau zaub xyaw cov niag uas qos yaj ywm na. Nyob pem no ces yeej tsis muaj lwm yam zaub li os, dhau ntawm yam zaub no ces yeej tsis muaj li lawm na, dhau lawv noj nqaij tshis ces los mus rau tej zaub no xwb, nws yeej tsis muaj xwm qhov piaj tsis muaj dab tsi li ntawm no na. Ces peb tej niaj hnub noj tej qub zaub no xwb lawv los yeej tsis xav noj tab sis mas kawg tsis muaj na yom, ces kawg yuav tau noj li na. Ntuj ntxhoo yuav los nag na. Lub caij no ces nyob pem no ces qhuav tshaj plaws li na, yeej tsis los ib tee nag li lawm. Lawv tej tshis ces yeej tsis tau zaub noj li lawm. Los nag ces los tsawg tsawg xwb, tau peb hlis no yeej tsis los ib lub nag li. Twb tsis tau noj su li, koj mus dab tsi no? Mus saib txheeb ze los? Kab Ntsuab muaj ib tug txheeb ze tsis xis neej tab sis nws nyob deb, nws tsis nyob lub zos no ces nws yuav mus saib nws tus txheeb ze no na. Tau tag sim neej lawm no ces Kab Ntsuab mus lawm na. Kab Ntsuab mus lawm ces Kab Nplias ho los ua zaub na. Sib hloov na yom, tam sim no twb yog 5 moos tawm lawm. Ua zaub tshuaj ces peb noj su lawm xwb na. Kuv tsis nkag siab tias cas lawv cub mov mas cov sab hauv siav tab sis tsis muab thau tawm li. Pheej muab cov mub nas no laub ntxiv laub ntxiv rau ces cov sab hauv twb kub hnyiab, cov sab saud tsis siav li no. Cheb tsev ces cheb li no xwb na, yawm kiag pov kiag qhov rooj ces qaib noj kiag no. Yooj yim tshaj plaws li os. Mov kub hnyiab tas ncho pa lug xwb na tam sim no na. Hu yus, rau dej tsawg dhau na qhov mov kub hnyiab li no na. Cov sab saud ces tsis siav li ho cov sab hauv ces twb ho kub hnyiab thiab. Tsis kub hnyiab lawm xwb na. Cov me nyuam yaus no ces lawv nyiam saib xov tooj tshaj plaws li os, ib txwm ces yeej tsis muaj xov tooj no ces koj tso nais no ces lawv nyiam tshaj plaws li na. Tshuav nrooj xwb na. Lauj kaub ces kib kib ua kub hnyiab tag li no, lauj kaub zaub tom no na. Nej saib sab tim no ces lub nceb no xwb tiag. Npaj los noj mov lawm, peb ua zog ib hnub no ces siav lawm na. Tsis muaj phiab li ces siv kiag tej lub phiab loj loj no noj mov xwb nyob pem no na. Tus hlob Npis lub no lub no na. Rau qhov tias lawv cov txiv mas lawv yeej tsis tau nrog lawv noj mov koom tsus li os, lawv cov txiv na, sib faib xwb na. Cov me nyuam no ces tshaib plab tshaj plaws li os, lawv twb los noj mov ua ntej lawm na. Nws kuj tsis yog lawv li me nyuam thiab na yom, cov no ces me nyuam nruab zog xwb os, tiam sis mas tshaib tshaib plab ces tuaj ua si txog no ces yeej tuaj noj mov li xwb mas. Koj txawm tsis hu los lawv yeej nyob ntawm no li xwb cov no na, rau qhov tias yeej tshaib plab tsis muaj dab tsi noj ces yog tias yim twg ua mov noj ces lawv yeej tos ntsoov ib puas siav xwb na. Ces lawv yeej yog peb Hmoob hais tuaj zov ntshav xwb, qhov no mas tsis saib tsis tau sis mas yeej qhov tseeb xwb qhov no. Ib npaum mas los mas los. Ib npaum no ces yog txiv no na. Yog yus niam yus txiv lawv tias txiv noj mov no ces ib npaum pas los pas los no ces lawv hu li ntawd na. Npaj los npaj los. Tub rog, koj noj mov thiab los tub rog? Tub rog nws muab hloov npe ua tub rog no thaum ua pa taws no li. Lub phiab tuag ntuag tas li no nws tsis zoo ntsw mov li. Niam tais nqhis dej lawm no, txhua txhua hnub ces tus niam tais no tuaj kav liam yeej tsis pub dej rau nws haus ces nws thiaj li tau nqa ib qho dej me tom nws tsev tuaj noj mov ces nws tshaib plab nws nqhis dej nws thiaj tau haus xwb ne yom. Lawv kuv hais nej tias laus no ntxim hlub tshaj plaws li os. Tsaus ntuj no ua ntej nws yuav mus tsev ces kuv kuj qhwv tau ib hnab mov rau nws na. Ces ib chim nws mus nws tau noj no, nws tsis pom kev thiab nws los laus ces sawv daws hlub nws na, es thiaj tau koob hmoov na yom. Nws nqa qhov dej no tuaj thiab na, kav liam tsis pub dej nws haus ces nws thiaj nqa qhov dej tom tsev tuaj na yom. Mus tsev lawm na.